¿Escuchas el ruido de unos crujidos o un rozamiento, sobre todo cuando estás aparcando el vehículo? Puede ser un problema con las copelas, cojinetes o los sin-en-blocs. En algún caso el ruido lo genera el cojinete o rodamiento de las copelas, pero en este caso el problema es el sin-en-bloc. Hemos desmontado todas las piezas que fijan el amortiguador con el muelle y aquí podéis ver el estado en que se encuentra el sin-en-bloc de la copela, totalmente destruido. Este es el causante del ruido que se quejaba el cliente, que sobre todo lo hacía a la hora de aparcar el vehículo. En este caso el ruido lo hemos solucionado cambiando las copelas sin tener que cambiar los amortiguadores, ya que estos todavía estaban en buen estado. Por cierto, en estos casos siempre se recomienda cambiar las dos copelas a la vez. De hecho, muchos fabricantes solo la venden en juego de dos. Saludos, chao.